Volongkom ji Ahithi long ningkan esek pen karbi hacha Kekan pon. Arkoi ni phai ingkoi rapho arni lakha kri si langpher constituency ke parlo Sankar Ahithi along Rukasen College Karbi Student Union Body Lapen. All langpher youth ahin pen patir pipon si arnikang sampor phai trok pen bangso hacha Kekan pangcheng pon. Ili karbi karbak sitami khaikang thim anparta jutang jubat kepleng limbinong. Bon sitame non ovikimi apor akhod ilitum karbi karbak ajutang jubat sitame non apor ke ketheglong jumre asonlo. Ke ajutang jubat ke paring verji aphanpura Rukasen College Karbi Student Union Body Lapen all langfer youth Atum patir pi pon pen patumi arnikang sampor phai trok apor pen bangso hacha Kekan sitame Sankar Ahithi along padopon. Bangso hacha Kekan pon along ALY amana peng pen kacetong dun lake langpher local MSC Ramsing Timung PWD chairman longki be BJP East Karbengong District Committee Kongsun Bang Mudhuram Lekthe Rukasen College Amaipu Ruby Singnar all langpher youth Amaipu Rostom Ingleng Lapen ki ong dung man peng ki do Atum cetong dun si aliracham pidun poluni pen merjangan se report Karbi Daily News. Sitare pensami bangkasim ang didi si hurwata ramri boli ajai di ke kato thumbo free si boli ajai di ke kati men puri si thari pensa Lasu Kekan ke ningkan hiri 2021 Kekan lo ahok pet bangke pamu alang li ke puta chok chi o gale lo lage tuning sine ke donai Kekan la di angbong break de la ahok pet ke 2021 ke donai posi 2022 dorong lo la sinon ke ingdeng thom ne ingdeng fi nang ko Pada 18 pada 19 20 tu nang deng fi bak nang puno nang ke lalai ni liha ke cengsi pa nang ke do na teng puno te angbong ningkan ini break dah lo aja non ile tum hacha Kekan ningkan suri aprang pen nang klembong bangbom sitame angbong ningkan paru hora cap bakso si aprang ben ington ko asan lo pasiningkan parup ho 500 years ington ko ben apit puthot ilitum 2007 pen si ilitum hacha Kekan puthot sing ripet pen panceng pontulo tum siken
Langpher Hacha Pes 2022. Itu kapatil pipon rukasan kuras kalbi Eastern Union Budi da peraka cirap dun ola peli youth. Piri ke siken Hacha Pes pusipudablo lagi aprang gibipon akai sampribe ahusara gibipon peleng make intempling ade rok rapos de buafis de ra coronavirus bate covid-19 doko jare liritum bipon oleh dara peleng liri rukasan kuras kalbistan yudon mudiro pe presiden do husi peleng iritum Hacha Pes bate Hacha Kekan sedebe iritum ajutang pudiri watadamsi Hacha Kekan sedebe padu polani pudiri rukasan kuras kalbi Eastern Yudon Budi pe why waiting dosi cibai pen o padu sibe nasi liritum rukasan kuras dat ke un elo mate laka cirap dundo alari tu ola pe youth alari presiden ke hai Rustom ideng do Lapen secretary ke hai Rohit iti mate November tu alari tu cirap dulo Lapen liritum areng kawas tabe na Hacha Pes mate Hacha Kekan ama bakai liritum pado ikoberji Kalap.